Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Tshebeletso e ratwang le Sedi FM. Babela tshebeletso le Sedi le 17 metsotso ka morao hora ya borobong ya ntumella hore ha idutse mona re tle re bitse mohlanka Modimo ke motlotsuwa wa Modimo Moruti Maine bakeng sa o tla retsa thapelo ba re ke ra khona ho ka tswela pele re sa mo mema Moruti khotso Khachela. Moruti Maine re ya mo hloka le ho seng hona. Yes. Re ke ra tswela pele yena le siyo thapelo. Re qala le yena a re etse thapelo ngwaneso ntate ka lebitso la Morena Jesu. Modimo wa ka re phamisa boholo ba hao le ka jeno re hayo ya lekanang le wena le ya tshwana le wena ntate re santsane re qala lenaneo la Makgulong ke kopa re kokobetse ho phahamiso wena ka Morena Jesu Kriste ka jeno ntate ha ke be lenaneo le tlang ho sisinya pelo ya momamedi bophelo ba momamedi bo fetohe ka ntshafalo ntate ho fuke moya o motsha o dina bophelo ba hae ntate re o dumetse hore lenaneo la Makgulong a se lenaneo fela empa ke phaphusi eo re ipatang ho yona bakeng sa ntshafalo le tsohle re phamisa boholo ba hao hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen. Ka Modimo a tla o hlonolofatse ha re kene leetong le mmamedi wa tshebeletso ya Lesedi. Amen. Lesedi FM ke molelo. Mashimamedi metsotso ana le motso ka moraora ya borobo mokgahlelo kwa pele. Naneong la Makgulong A Matala nna le bitso la ka ke Mzwakhe wa Khachela. E motho moratuwa le re lentswe la Modimo fa ya kgathetse matla wa tisa matla o ya fokotseng e re tswela pele ba batjha ba kgathala ba fokola di kwankwetla di awa e motho moratuwa empa ba itshepelang Jehova ba bona matla a matjha ba fofa jolo ka ntsu ba mata mme ha ba kgathale ba tsamaya mme ha ba fokole. Mamedi wa ka ya ratang rata o tlo tsebe ha ke tsebe mometse tshebeletso ya Lesedi le o kae ha ke tsebe mometse tshebeletso ya Lesedi le maemong afe ha ke tsebe sekoti se o leng ka hara sona beke sa tswa shwa Moruti Maine ka o sebediswa ke Modimo o ile manolla taba ena ya sekoti ya ba o bua mantswe ke yana e motho moratuwa ha ke hopotsa molomo ditaba a re sekoting wa etsahala wa kgonahala hore Modimo a o ntshe mme ha o le ka ra sekoti ha o bolele hore ke mo tla fella teng o seng hona naneo la Makgulong le tlo kena maemong a fapafapaneng le tlo sebetsa jolo ka monna ya tshwereng lengolo lenaneo lena la Makgulong o seng hona le tlo sebetsa jolo ka molomo wa Modimo ho kena boemong bo bong le bo bong ho kena maemong a fapaneng ke ka hona ke reng ho wena ya sepetlele ka ona motsotso wena ya robetse mphateng tse tshesang wena ya ka ra boemo ya beile matsoho hlohong ya sa tsebeng hore na ebe o tlotswa jwang ka hara boemo bona dipotso dingata ola bua mmina thoko a re dipotso dingata empa dikarabo dinyane ya ba ke a hopola e motho moratuwa ha laela Modimo lentsweng la hae a re le tle le potlake ho utlwa empa le dieo araba ho seng hona nang la Makgulong le tlo kena boemong ba hao ke hona ke reng ho wena palama koloi ena ho ba hona le mo rianteng Modimo a tla o hlonolofatse a tla o etsa hantle ena beke tle fapane le beke tse ileng tsa feta tshebeletso e ratwang Lesedi FM Bekeng e sa tswa shwa itse hantse ke sheba ke batlisisa haholo marang mona yaba e motho moratuwa ke kopana le pale e ileng ya duba le ho fuduwa tumelo ya ka sitwa ho robala ka kgathatseya moya wa ka wa hlonama e re pale ena hona le monna motseng o mong ya neng a dula le mora wa hae ya ba ka tsatsi le leng monna enwa o rera o nka leeto e motho moratuwa monna enwa ka tsatsi le leng ya ba o botsa moahisani wa hae ya kopa keletso a kopa thuso
a re Makhe ke tlo nka leeto go na le motse eo ke yang ho ona fela go na le ntho e ke batlang o tlo nthuse ka yona ke na le phoofolo ke ena e ke phelang le yona ke a kgolwa hoseng le mantsibuya wa bona ha ke khanea esele ya ka ke khanol jwale ke tlo nka leeto le lelelele ke rata o tlo nthuse o mphekeletso mohaisane hore motseng ona o ke yang ho ona ana ke tla hloka ho tsamaya ka eselena kapa ke isiye yaba moaisane o mo araba ka hore ntate leeto le o tlo kena ho lona tsela ye o tlo e tsamaya motse o tlo ya ho ona o keke wa fitla o tlo hloka hore o tsamaye ka eselena mmamedi wa tshebeletso ya lesedi yaba monneno o kena leetong le mora wa hae ya dilemong tse 15 itse ha tswa ka ramotse banna ba babedi ba kopana le yena yaba ba mmotsa dipotso ba re ntate gobaneng ha o tsamaya o kganeile esele ka ditomo le mora hao yaba ba o padiatla ba re a tsheke monna eso re qala ho bona ntho e tsena ha isale o tsamaya jwang ka maoto empa o tsamaya le esele gobaneng o sa palame eselena gobane o so le moholo ngwana ena a ka itsamaela ka maoto goba o sa le motjha yaba monneno o palama esele mmamedi wa tshebeletso ya lesedi ha ba le pejana ba kopana le batho yaba batho bana ba makala ba re ntate tuwe o se hlose se kae gore o ka palama esele ya ba ngwana ena o tsamaya ka maoto monna tuwe gobaneng ha o le pelo e soto gobaneng ha o le pelo e tibileng o dumella gore o palame esele ngwana ha wa tsamaye ka maoto monna enwa yaba o sheba moraga ya re moshanyana tlo palame nna ke theowe mamedi wa tshebeletso ya lesedi ba ile ha ba le kae ba kopana le batho ba sehlopha batho bana ba re hela ha se lona re ileng ra kopana le lona esele palangwe ke ntate ba re ke rona ba re gobaneng ha e se palangwe ke mora gobaneng le sa palame eselena le babedi ba re morao ditlhong di kae ha o tlo dumella ntatao a tsamaye ka maoto wena o palame esele mmamedi wa tshebeletso ya lesedi monneno a reteleya yaba o sheba moraga ya re ntšhanyana sien ha re palame re le babedi mmamedi wa tshebeletso ya lesedi yaba monneno o palama esele le moragae baile ha isaisa mmamedi wa ka e rategang a ra ke khutla mona ke tlo bitsa mohlanka Modimo ke itse ho wena pale ena ile a sotla le ho duba moya wa ka ka sitwa o robala ha ke sheba taba tsa monna ena hona le mo orienteng nna la Makgulong tshebeletsong ya lesedi sontaheng sena se setle hona le mo Modimo a re isante mme ha ke rate o kena ke le mong ke rata re tle re kene mmoho Modimo a tla o hlonolofatsa ntumeletle ke poteke mabenkeleng ke a gotla Lesedi FM ke molelo le shumele metswerobedi metsotso re ya go reng ya leshome mamedi ya tshebeletso ya lesedi ntumeletle ke re ho wena ke tlo bitsa motlotso wa Modimo ntumelle ke tle ke bue taba tsaka di tle di felle itse ntatenwa ha ntse ba isaisa ka leeto itse ha ba le pelemane ba se ba tlo fihla moo ba yang teng ba se ba le haufi le sehlohlolo sa leeto la bona
ba tlo fitlhella toro ya bona, ba tlo fitlhella bokamoso ba bona, ba tlo fitlhella mohlolo wa bona, ba tlo fitlhella tlholo ya bona. Ya ba kopana le batho ba bang hape, batho bana ba itshwara tekeng ba re ai ena ha se yona ho hang, ba re ntate o sehloha kakang le ngwana, ke sehlo sa eng se le se etsetsang eselena ya Modimo le palama le babedi. Ana ntho na se tlhekefetso na? Batho ba Modimo ha le sa iphomotsa ntate hobaneng le sa jare eselena e ke iphomole le tsamaye ka maoto. Mamedi wa tshebeletso ya lesedi monna yenwa a re ho mora ocean, a re boy ba buile batho, a re moshana ba buile batho. Ya ba o batla marapo le palo, hanka esele a itlama maoto a kenya palo ena dipakeng. Ya ba e jara le mohora nkutlwe Mamedi wa tshebeletso ya lesedi. Hona le mo ke anteng tumelle ke tlo tshela madibuo o seke wa sala. Jwale bane ba se ba le haufi le mo ba yang teng, empa ho ba le boemo ka pela bona, ba tshwanela ho tshela borogo. Mamedi wa tshebeletso ya lesedi pele ba fitla motseng ona o ba yang ho ona, ba tlameha ho tshela borogo. Jwale ka lebaka la hobane e ne se le nako e telele le moshanyana ona sa kgathetse le eselena e ba ijereng le boima. Moruti Maine ha ebe o nkutlwa hantle o seng hona ka lebaka la hobane ba se ba kgathetse moruti wa ka, ka lebaka la hobane ba se ba tlelwa ke ho nyahama. Ya ba monna enwa le moshana enwa ba jere esele hodimo mahetla a bona ka lebaka la ho kgathala le ho fellwa ke matla. Itse ha ba kena borogong bona, ya ba moshana yenwa ho fellwa ke matla, ya ba watella esele ya wela fatshe kgohlong, ha ba boima hore ba ka ipholosa. Mamedi wa tshebeletso ya lesedi ntate enwa a lahlehelwa ke leeto ka lebaka la ho mamela batho. Ntate enwa a qetella sa fihla moo a yang teng ka lebaka la ho mamela batho. Ntate enwa a lahlehelwa ke esele ya hae ka lebaka la ho mamela batho. Ntumelle ke tlo bitsa Moruti Maine. Ya ba monna yenwa o lahlehelwa ke leeto Moruti Maine. Wow! Ya ba monna yenwa o lahlehelwa ke esele ya hae. Wow! Ya ba monna yenwa ha kgone ho fitla ponong ya hae. Hey! Ya ba ha kgone ho fitlella toro ya hae. Ke ya nahana Sontaeng sena sa Makgulong hore ha so tsamaile leeto le lelele, o tletswe ke mokgathala ho lapa le ho nyahama ha o so wa tametse toro Moruti Maine. Oh, morena! Ntho e sale o ifupere dilemo. Ha! Moruti Maine Sontaeng sena taba yena ya esele le monna enwa le moraili a fuduwa tumelo ya ka. Ya nhlopha ka sitwa le ho robala. Ha ke tsebe hore Modimo o reng tshebeletsong ya lesedi, Modimo o reng ka molomo wa Makgulong ho Mamedi wa tshebeletso ya lesedi. Khachela, taba e tshwereng o tshwere taba e kgolo haholo. Me balena le nna e rutlile pelo ya ka ditulong tsa yona. Balena ya monna nka leeto. Ai, Hona le dinthonyana tse ntshwenya-tshwenyang tjena. hona le ntho tse hlophang tabeng ena. Hona le ntho tse sa dula-dulang hantle. Hobane monna eno ha rera leeto, ha ke mo utlwe mo a etsang thapelo teng. Ha ke utlwe mo a bua le monga dibopilweng a reng ho yena jwale ke tlo kena leetong ntsamaise morena. Ya le nna ha ke mo utlwe a bina sefela re sedila ka Bonesetse tsela. ho le
lefifi hape o Ho sebaka. ha ke motho Khachela monna ena o ntsa bua le moaisane Moruti Maine monnenwa ha ke utlwi ma botsang mehopolo ya batho ba bang ha tlonka leeto. le nna monna ena o batla maka tjena O nkile qeto ya ho kena leetong o mpa fela ipotsetsa ka hore ana nka tsamaya le esele kapa ka isi. ha hona mo ke mo utlwana re morena mphe pelo ya hao mphe mahlo a hao ha ebe wena ya ntataisa o ntsa botsa moaisane ha keta ho mmotsa shetaba ha iyo mo ha keta ho mmotsa hape ha kgutlele ka tlungang ke morare ngwana ka re ke re botse molomo wa Jehova moaisane o buile ha re utlwe Modimo na hore phoso ya rona bophelong bo re phelang ho bona ke hore re nka nako kapa ha re botse Modimo na hore rona re etsa diqeto tsa rona ka dintho tse re di utlwileng kapa tse re di bonang ha re kenye Modimo re Modimo wena o re morakashela mamela hore ha tloa mo o khane a esele ya hae O itukisetsa leeto. o beha dintho tsa hae ka manane O hlophisa ntho tsa hae ka mokgwa wa di batlang ka teng. ha se Jehova ya hahang Bai ahang. ba ahela le fela ha se Jehova ya fadimehela motse balebedi ba fadimehela le fela monna yena o sa lokisitse dintho ha soka o senya haholo hobane kgwedi ke hona re leng ho ya boraro botso ke ena na re botsitse Jehova na re botsitse Modimo na re batlile karabo ya lehodimo hore na ntate kgwedi ke ya boraro e be lehodimo le reng ba kena leeto mora Khachela mo re tlohloma tente ke mo re reng botsa Jehova Botsa Jehova. botsa Modimo Ako mmotse pele. bua le yena pele Ako utlwe mohopolo wa hae ke ofe. mamela yena pele Utlwa yena pele o ka botsa batho. botsa Modimo pele o Moruti Maine botsa Modimo pele mo botsa hore Modimo na o reng kanka leeto lena ke kopa re ke re shebe monnana ba le yena o entseng e hlotse pelo ya ka ka tsele kgethehileng ha sa le leetong mamela o e hula ka tumo ha ona ya ikaletseng Hai. o e hula ka tumo o na le dintho tse nsiti-sitisang tjena ka jeno lena monna yena o hula e sale ba tsamaya ka yona le mora hae ba kopana le batho ba se ba re ho yena hela ntate jalo ka ha dilemo di ile mora sansa ile charula Wena o so tsofetse. wena dilemo se hlile di ile le mangwele a sa batla ho qetwa ba re ho yena ha se wena a kalla mora tsamaye phela ha ona sheba ka o mora hore ngwana ka batho ba buile e re ke kalle mora Khachela mathela o Jeremia khaolo ke ya 17 ba tswela pele ha o ya ho Jeremia chapter 17 re tlo qala temaneng ya bohlano ba tswela pele hape le mora ka kutlwisiso ya keletso ba kopana le batho ba bang ba re ntate o sehloho Moruti wa ka ha o e bala buka ya Jeremia kgaolo ke ya 17 ho ya ka temana ya bohlano Moruti Maine. Jehova o re ho rohakilwe motho ya itshepelang motho ya etsang nama matla hae eo pelo ya hae e furalletseng Jehova. Bibele mona ha o bue Paulus ha o bue Petros o bua Jehova o re ho rohakilwe motho ya itshepetseng motho monna ena o ntsa le leeto o ntsa kopana le batho ba mo fa maele ha una mo ke mo utlwang a nka maele a isa ho Modimo a re Modimo o reng tswela pele ka leeto ka tsela eo ba mmoleletseng yona jwale ke tsusuwe ke temana ena e reng ho rohakilwe motho ya itshepelang motho temana botshelela re o jwalo ka ya itlhopere naha thote a sa bone hobane ho fihla molemo o a hile dibakeng tse tshehla lefatsheng le le bule sa ahuang
re temana mamela hey mamela ya tshepile motho jwalo le ha molema o fihla ha o bo ke ya tshepile motho le ha Modimo a bua le yena a re ha motho a itse o etsa ka tsele motho a reng a etse ka yona le ha thuso e fihlile ha bone ha utlwi ha bona bana ho le fifi ho yena roakile motho ya itshepetse motho morakashela jwale hore ba se ba kopana le yena ba mo bolella hore ntate o etsa sehlongwana ha palame Moruti ba re ntate ha ona maikarabelo motswadi ya senang maikarabelo ka utlwa ye monganyolo wa sabu wa sekgowa re ntate ena ke child abuse hore ngwana a tsamaye ka maoto wena o kaletse ha bo sheba ka o mora re ngwana ka batho ba buile ngwana ka batho ba buile a re fetole mawa he ha re palame re le babedi o sa nkile keletso e itseng palama le babedi ai palama ba tsama a ke le shebe temana ya bosupa Moruti Maine buka ke a Jeremiah kgaolo ke ya 17 e re o le hlohonolo motho ya itshepetseng Jehova eo tshepo ya hae e leng ho Jehova o jalo ka sefate se hlomilweng pela metsi seo metso ya sona e namelang metsing le ha o ka tla komello le ha se utlwe letho Moruti Maine le mahlaku a sona ntsa le matala le selemong le selemong sa letsatsi ha se tshabe letho ha se lese ho beha ditholwana jale ho le hlonono ya tshepo ya hae e le Modimo ke utlwa momamedi wa tshebeletso ya lesedi a re hoja ke ile ka botsa Modimo ke utlwa momamedi ya llang ya reng ke kene mona hoja ke ile ka botsa Modimo ke utlwa ka hara lenyalo mme e mong ka seboko re Moruti Maine morakashela hoja ke ile ka botsa Modimo hona le ntate ya llang hona jwale re he bahlanka ba Modimo hoja ke ile ka botsa Modimo ka mamela motho ka jeno ke lemetse jale ba ntse ba le leeto momamedi di khutlela tabeng ena ya esele keletso e se itse palamang le babedi le kalle le babedi ha ba le tseleng kae morakashela hore ba kopana le batho hape ba beha matsoho thekeng ba makala ye mong a bantsha fono ya hae a botsa e mong a re hana dinomoro tsa SPCA di reng ene re bona mona ke tlhekefetso ya diphoofolo re ena sele ya diphoofolo ena ye mong a re ntate re ke o yeletse ke kgale le kaletse selena e kgathetse ke nako ya hore e be lona ba e jarang bofema o twa ka pele le ya ka morao o kenye palo dipakeng tsa maoto jale le ntano e jara le yona e keje joy e ke monate e ke phomole go ba ka nnete e kgathetse ye mo ka mo utlware jale ke nako ya hore tonki sese ka hara soft line e je monate ntatena sheba ka o morare wana ka batho ba buile monna yo ke monna ya jwang tate ona ke tate ya jwang thwe le nngwe batho ba e buang wa enka morakashela re ke bua le wena ko bolelle nnete re hona le mathata ka malapeng a mang hobane ho mamelwa batho ka jeno lena re ya lwana re abane ka tlunye mongwe phapusing e nngwe hobane re ile ra mamela batho hona le malapa ka jeno lena khotso e baleile e tswile ka festere hobane hona le ntate kapa mme ya mametseng batho hona le bana ka jeno lena ba sa tswafe mo jetsa motswadi wa hae ke utlwile mo profeta re ke lowa ke mme wa ka mamedi a ke tsebe o profetsing e feng o naheng e feng na o kile wa utlwa mantswe ya tswang ho ngwaneno yo a ntse letswele le yena re e re ko bolelle rona re lowa ke mme o madimabe yo tshepo ya hae e le motho go roha kwe motho ya beileng tshepo ya hae ho batho motho ya tla dulang ka dintho tsa batho ebe wa di jara ebe o phethahatsa tsona ha etsetse Modimo a reng a di etse re tlonka leeto le le morakashela jwale re ya thinya jwale re hlomo e panyana mohlanka Modimo ntumelle motlotsi wa Modimo re tle re pote go ba rorisi ba morena ba re jole fifi
le le kaka e re ha re gutla mona go ba ke dumela hantle hore ha tonki ena e wela tlase selomong yo Moruti Maine wa fifala yo tshepo ya fela motho a lahle hey ke ntwele le letsoho la hae gobane ha botsa Modimo barorisi ba morena tshebeletsong ya lesedi ba re jo lefifi Moruti Maine metsotsong ena mene ka morao hora ya 10 re se re aile tente re se re entse ka letsa wow gona le ntwe hlopha moya wa ka leetong lena la ntatenwa le mora wa hae ai mohlanka Modimo ha ke utlwe moranta tenwa a bua kapa ho ntsha maikutlo o ntsa thotse ha o the palama moshanyana o a palama ke konyana e thotseng ha o the theowa moshanyana o a theowa ke nku ya semumu bana ba Israele le ntse la Modimo le bone ba ne ba tsamaya ka topallo ya leru oh Moruti Maine e re ha le yema leru lena ba ne ba yema moruti wa ka ho no sena ntho ne ba etsa ai ha le rule tloa ba ne ba tloha le bona ha le rune le yema pelo e batla ho ya pele ba ne ba mamela leru ai leru ha le ho bona dulang mamela mora Khachela ho na le nako ya o leru le re nyemang pelo e be re ya pele ai Modimo a ba re no ema o ska wa ya pele hobane ha o ya pele o tla hlaelwa ke dintho tso ke keng wa khona o di jara se re khutletse tabeng ena o re moraena o ntsa those ha ke utlwe ho na le mantshang maikutlo teng o bane o re dikarabo ke tsa ntate o re ha ntate a buile ho lekana ho na le ntho ke ithutang yona ho motjhanyana enwa hore le rona re ka ba jalo ho Modimo ra re dikarabo tsohle ke tsa hao ha re ka botsa molomo wa Modimo ya ba ra re ho yena ha o buile ho lekane ha re hloke tsebo ya ntho tsohle wena o ntekane wena o no sure lekane ha o ka wa bua ho lokile ho ja ra botsa Modimo ke lona taba ke yona taba e re tshwereng ka jeno ho ja wa botsa Modimo mora Khachela a re potele ngwane sureme bukeng ya pele ya Samuel kile ka utlwa re le kae ka thoko o re ntate wa ka wa tseba taba ena e hlola pelo ya ka jale ke re e kgaolong ya 30 re kgaolong ya 30 tlo bone bohlokwa ba o botsang ai molomo wa Jehova ke a tseba hore e hlile ke tsamaya mo o tsamayang teng moruti wa ka tsamaya mo o tsamayang teng pa ke re nna ke e pele kgaolong ya 30 Moruti Maine e re ha re etsa kaletsa mona Dafita o sa khutla ntwe le banna ba hae a ba kena motseng wa Tsiklage ba fumana metsi tshitsitswe hei ho hapilwe ba fumahadi le bana ba bona dintho tsohle di nku sohle di nkuwe ke ba Amaleke ke ntse ke ba hopola mohla Israele a neng a etswa leetong la hae ke ba hopola ba Amaleke ba ile ba ithiba ditsebe hei ba ile ba ithiba ditsebe bukeng ya Exodus jwale re ba fumana bukeng ya pele ya Samuel ba se ba le teng ba tjhisitse metsi moruti wa ka banna ba batla o tsohela Dafita matla empa ne Bebele ha e bua temaneng ya botshelela re a ikgothatsa ka Jehova mo ke yang teng ke ya temaneng ya borobedi Dafita o tsielehile pelo ya hae bohloko ha wa lahlela banna fela Dafita le yena o lahlehetse empa tahlelo ya hae ka rase tahlelo temana borobedi e re Dafita a botsa Jehova a re ke kopa ho ipheta moruti wa ka oh ha e re Dafita a botsa moaisane ha e re a botsa mme wa hae ntate wa hae a botsa Jehova e re Dafita a botsa Jehova a re ha oh ka phallela le tshwelelela hey ana ke tla ba tshwarana ke potso o botsa Jehova e re ya ba Jehova o re ho yena phalla hobane o fela o tla ba tshwara
le go hlakodisa tsohle. O botsitse molomo wa Jehova. Modimo ro yena mamela Dafita ba phallele. O tlonka tsohle tse leng diatleng tsa bona. Dafita o nka bana ba makgolo a tsheletseng empa ba makgolo a mabedi. Ya ba kena striking ha ba ile Dafita. Wa bona taba ya hao ha e batle batho ba tla wena le Modimo. Hallelujah. Taba ya hao e batla o tshepe Modimo. Taba ya hao e batla o dumele Modimo. Moruti Maine. Taba ya hao e batla o shebe Modimo. Go na le nako bophelong mo o batlahalang o emele Modimo le babedi fela. Hey! Hey! O tsamaye le yena le ha batho ba ka ba tloa o tsamaye le Modimo. Ne ha o bobebe o ema le Modimo. Wow! Ho boima. Jobo o lava mosala a tshwere Modimo ya re mosadi wa hae mme Majobo ha re lahla Modimo yena morwake. Jobo a re ntho e ke tsebang ke yena mofumahadi molopolli wa ka wa phela ke tlo mmona ka mahlo a ka e seng ka mahlo a e mong ke tla mmona eme lefatsheng. Jobo re nna ke sa tshwere Modimo. O jarile ra botsa Modimo o na le momamedi a ikwahlanyang dintho a di tsamaye hantle. Khachela ke a leka ke qeka tlolo hona jwale ke a leka. O na le momamedi a llang hona jwale hore ho tjhakile ka botsa Modimo ka jeno lena o kene ka ra makaqabetsi empaneng ha e so letsatsi ya lesodikele re ka nna ra botsa Jehova. O na le ngwana ya llang ya rena ho tjhakile ka botsa Modimo ha metswalle ya ka re ha re tswe re ke re mo kitcheneng ka partying ka jeno lena ha ke na setho se itseng ka jeno lena ke lemetse ka jeno ke jere ho itseng ho nna ho tjhakile ka botsa Modimo. Ka botsa Modimo mora Khachela ke le ka o qeka le hodimo ke le ka o le qeka o na le momamedi ya na science qeto ya hore bophelo bo molekane empa na le hore na le tlile hore o ntsa o emetse a ko mmotse na re ya pele jwang le bana tse ka morao jalo ka Paulus ya bua re ke le bana tse ka morao ke ha malapile Dafita sheba temana ya 17 Temana le 17 e re Dafita a ba khala ya ile ha bosiu boesa jo ha isa mantsibuya ala o sasane mme ha o hakaba le ha pholoang go bona le a ile motho ya le mong ha se magolo a mane a bahlanka ba palamileng dikamele moraka tsela Dafita o ile a hapa a hlola go bana botsise Modimo go na le e mong wa marena a ke a hopolang monna yena bitso la hae le hlaha ka hara a mang a marena a ileng a busa mathela bukeng ya bobedi ya dikronike kgaolo ke kgaolo ya 16 ho na le morena bitso la hae ke Asa. Morena Asa o tseba Modimo, morena Asa o tseba letsoho la Modimo empa ho na le ntho e mmakaditseng mona. Sheba temana ya 10 e re temana ya 10 buka ke ya dikronike kgaolo ke le metswemmedi 12 e re ha e fumaneile moruti wa ka temana ya 10 e tsheletseng kgaolo ya 10 temana ya 12 e re temana ya 12 itse ha Roboame a ikokobetse a re ke renke ho chapter 16 mono bukeng ya bobedi ya dikronike be se re nka temana ya 12 ha e tloa se re ka selemo sa 30 mono le mong heban sa ho busa ha hae Asa a jewa ke maoto butapele ema hona mo ka selemo sa 30 a metswerobile mono le mong moruti Maine
sa o busa ha morena asa a jewa ke maoto go ba le boemo bo e bang teng ga ke tsebe gore na o nana le gaute e kopaneng le di-consona e re moruti wa ka mme bohloko ba hae mme bohloko ba hae ba befa haholo empa le bohlokong boo a etsa eng ha ka batla Jehova ampa etsa eng ampa batla dingaka a re a ingwalla morakatšhele momamedi a ka ipalla yona buka ke ya bobedi ya dikronike kgaolo ke 10 le na le metso e tsheletseng temana ke 10 le na le metso e mmedi ya re bohloko ha bo befa maoto wa tseba morakatšhele ha na tsamaya ona tsamaya ba baila a hata butla ntšhanyana e ka o hata o dimamane maoto a le bohloko a baba maoto ha ebile ka ruile mpa le bohloko ha ke tsebe kapo ene le eso kapo ntho e bitswang osteo a opela morena le bohlokong ba hae le boemong boo le maemong ao le tsietsing yena e mo hlaetseng dikgapeng tseo he maimeng ana tshotlehong eo go sotleheng hona a ska ba batla Jehova a iphapanyetsa Jehova Moruti Maine hai ha motho o so butsitse Modimo haholo mme o mo tshepa o ba le tumelo e manganga jwalo ka Shadrach, Meshach le Abednego wow ha una mollo o tla tshaba o kena ho ona le ha Modimo a sa bua ha ibo so mo tshepile o mmutsitse haholo o tseba hore karabo tsa ke tse pedi ke ya le amen morena o kena mollong o bua mantswana hore le ha o sa mpholosi le ha sa nthusi ke a kena o ba ke a tseba ke rata ha ba bua le Nebukadnezare ba se ba tshepile Modimo obane ha o mo tshepile ke matla hao ke ka ho mo pesa le me hore ya dutseng sephiring sa mo kamedi ya phahame o phomola moriting wa ya matla ohle bo Shadrach, Meshach le Abednego kgaolong ya boraro bukeng ya moprofeta Daniel ho na le mantswe ba buang temaneng ya 10 le na le metso e supileng ba shebile Nebukadnezar ba re bona Modimo wa rona o ro sebeletsang o na le matla a hore lokolla seboping sa mollo ha ba kata ba re mme o fela o tla re lokolla letsoho la hao temaneng ya 18 re le ha ke re lokolla re ke ra khumamela ditshwantsho tsa gauta o tsebe tumelo ya hao kapa tshepo ya hao e ho Modimo wa tshepa mang kapa mang wa tseba morakatšhela mollo o nwa bisitswe ha supa o feta tlwaelo ene bahlankana bana ditsebi tsa thuta lentswe la Modimo di supa hore e ne santsane le batjha ba menka tlase o dilemo tse 10 le na le metso e tsheletseng moruti wa ka empa ba ile ba tshwanela ba tshwarwa ke banna ke tseba ka ba wile wa ibala ba ile ba tshwarwa ke banna bashanyana ba tswa o bona tumelo na etsa jwang etsa hore o tshwarwe ke dinatla o bona tumelo na jwang etsa hore dinatla di tswe o tlo tshwara o boshwe le dintho tsa hao momamedi tabere na le yona ke na tsa bo botsa Jehova a ko botse Jehova morakatšhela ha re kwala ke shebile nako mo e leng teng ho na le morena e mong hape bitso la hae ke Akasia ya bukeng ya bobedi ya marena o bo soema hona kgaolong ya pele jwale ke etsa mohlong wa fatshe pele nane o le na le fela ho na le momamedi ya mametseng a ko lo botsa Modimo o reng ka bophelo ba hao a ko botsa Modimo re na ditaba di eme jwang morakatšhela re sere le bukeng ya bobedi ya marena moruti re kgaolong ya pele e re le kgaolong ya pele e qala hona temaneng ya pele itse hobane akabe atimele ba Moabe ba fetohela ba Israele haile Akasia a wela ka lesoba la fensere ya kamore ya hae e ka hodimo Samaria a kula ke hona ya ba o roma mangosa a re hona yang
le botse ai man ha o morena o re hulo bitswa ba le sebube Modimo wa egro le o botsa hore na ke tla fola lefu lena na empa lenyolo ile Jehova la re ho Elia wa Tishaba tloha yo tloha o ye kgahlanyetsa manqosa morena wa Samaria o re ho ona na ke hore ha ho Modimo Israeleng ha ile mo le ya botsa bale sebube Modimo ekroni yema mo na ha o Modimo Israeleng ana ha ona Modimo ya ka buang Israeleng na ha ona Modimo Afrika Borwa ha ona Modimo Lesotho ha ona Modimo lefatsheng e leng Jehova wa makgotla ya re karamotsang a ka sia dintho di a dula hantle o lo botsa Modimwana bale e le Modimo wa Ekron bale sebube ho ile botswa ena mohlanka Modimo re na ha o sana Modimo ka nnete ha o sana Modimo yo ka mmotsang o tlo botsa dintho tse ho batho ba na ha o sana Modimo sheba temana ya 15 ra kwana timana ya 15 e re ya ba lenyolo ile Jehova le re o Elia theoha le yena o seke wa motshaba ya ba utloa theoha le yena ho ya ho morena a re ho yena Jehova o re e kare o rometse manqosa ho botsa Balsebube Modimo wa Ekroni jalo ka eka ho Modimo wa Israeleng o ka o botsang taba ho ona ka baka leo ha o ka ke wa theoha malaong ana o robetseng ho hai empa o tla shwa ruri hobane o botsitse bale ha wa botsa Modimo o batlile keletso mo sa tshwanelang o batle keletso teng temana ya 17 a shaka polelo ya Jehova yo Elia a ipoletse nako tse di mora Khachela dintho di bampe hobane ha re ya botsa Modimo empa re ke re thuse mo mamedi sengona nna le mo mamedi re thusahale ha ke hane re botsitse tulong e fosahetseng ha ke hane re botsitse batho ha ke hane re kentse metswalle ha ke hane re kentse bo mama Modimo re a ikwahla ya ka jeno lena hobane re ile ra botsa mo re sa tshwanelang re botse teng mora Khachela re newa sebaka hore re botse Modimo hape re sa fuwa monyetla hore difahleho tsa rona di shebe ho Modimo ntate jwale re botsa wena na lenyalo lena le ka phela na ngwana yena a ka tswela pele ka bophelo hape na mosebetsi wona o tla bolokeha na mora Khachela wa hopola mohlang o profeta o di mama sapo o a botsa ho thina ha o bona tla phela na bua mantswane Ezekiel re ho tseba wena ho tseba Jehova Modimo nna ke tsebe ya tsebang ke wena e kana ba momamedi hona le moepa bophelo a kopane lona batho ba mmotsa na o tlotswella bua mantswe yana o tseba Modimo bua mantswe yana Modimo ke ena a tsebang ho tseba Jehova ke ena a tsebang ye mo batla ya ho yana ba re manye hobe hlaha ka mona o lo itsheba ba bolella ho tseba Jehova ba bolelle wena o botsa Modimo a ke tsebe ke ma ya re bua le yena Modimo ntsa bua mantswe yana bukeng ya Jeremiah khaolo ke 33 temana ke ya boraro ntsa bua ona mantswe yana bitsa honna ke tla o araba ke tlabe ko le dintho tse patilwe wena botsa Modimo a kwena botsa batho ba na le dikarabo tsa bona mora Khachela pelo ya ka e hloleile ke pale o ba di ntatena le mora ba beile matsoho esele wetse kara sekoti tlas twene ba itsere ba punyuhile ha tseba nako tse ding re hlola fela ko botsa Modimo
ha dintho di sa dula hantle ha re botse Modimo Moruti le ha dintho di dula hantle ha re botse Modimo ntate ka lebitso la Morena Jesu ntate ke leboha ka ho fetisisa o seno o romella mohlankana ena ya bitswang Mzwakhe Khachela ntate ke a rapela hore o mo sebedise ebe sesebediswa sa hao a bue lentswe la hao le sa tswakuang ke a mo rapella ka ho ikgetha stationeng sena hore ntate ho na le diphiri tseo a tlatla a di bua ho na le ditshenolo tsa tla di bua hodima maphelo ntate ka ho fetisisa re leboha tshebeletso ya lesedi hore be lenaneo lena Modimo wa ka le ntse le ama bophelo empa ka hodima tsohle ke leboha wena Modimo wa ka hobane re mona ke ka wena ntate ke phamisa boholo ba hao ntate seo re se etsang re botsa wena ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen Moruti wa ka Modimo a tla o hlonolofatse a o etse hantle Mora Khachela ke a amohela ha re fe Modimo sebaka etse mosebetsi o bera tshebeletso lesedi re fella hakana naneo lena la rona ka jeno a ko botse Modimo tshebeletso ya Hussein